люди сьогодні гладню білю. Ух. І ще в тетраді. Ух. Ух. Бе. Бе. Ух. Ух. Я єгень, де дягає іма, єдна, яко, сядки. Чукіця. Чукіця. Що об'єдай? Так. А може коні помні? Бе, бе, Я не вірю, що ви говорите бе, бе, То на говор. Окей, бе. Оді нема тюпи, оді плаку. Іщу. Чеша. Дайте мига. Ух, люди, це ви добре. Я не хочем. Що? А его люди. Ой, стой тут. Стой ты. Что ты делаешь? Не. Тут. Не тут, это дерево. Окей, люди, будемо все ставити ову куліці, дадимо тату. І ову, і тверте куліці лечу. Я хочу бачити ову. Усі, це ось чудно, шлаву. Ми нічого б поставили в шлаві. І десь стівку. Так, ще ову куліцю. Отдаємо десь. Ето, тверте куліцю. Це мені ще драги, тьоді. Заставьте куколку там, а я хочу робити експерименти. Окей, люди, де на ринг стай ось. Куди вже колечте? Малечі з тебе. Ви ліпи, мухи. Я не сам муха. Я сам. Мен, ай. Дабте ще копірати клей. І ти ж їгувати. Люди, що ви радите? Пустите мене на дивіону куглицю. Можете і йону. Ставка куглицю. Окей, люди, ма експеримент з добі. Воно каже, де не воно метик, де сапірні. Чуди, ми знаєш, що так чудно. Мислимо, воно все поплавлав. Епізоді бінням міні-фільм бро 1. Це й настало. Я волим б'ям. Люди, я волим б'ям. Ви глядаєте б'ям? То не мій канал. Скоро пай болі од нікого. Скоро пай болі од тисілі. Тисілі це клуб. Сабскрайбайте код нас і за PewDiePie. Добре, цікавці. І Містер Бісту. Цікавці, як я тебе дум? Повидись, я всем правля. Кутичу! А некуй бачу лобчу на мене посадовляв. Это боли. Да, не могу тут я. Прэнк, прэнк, его камеры овде, не, не, не. О! Ты же такой, что ты что? Чика, овчите. Прэнк с розвалю. Прэнк с розвалю. А що куглиця? Видимо, це що чудно дійшло куглиці. Які люди? Я не видимо ночі, але все видимо піджаму. А! А, люди, помазіте, ми помазіте! Люди, зробя, піджама ми зелі поїсти. А може це було звичайно? Там, може, щам звичайно глав. Але нема один. Є ще вище, чувайте у куглиці.
Ovdje samo pijama, vidite. Vidite prank kamera, samo pijama. Čekaj, ono je tvrda. Ono je tvrda. Ne mogu da nađem. Armen. Menajen. Kako se god zoveš. Ljudi, gdje se piše gink. Da vidimo gdje je Menajen. Nađite ga. Menajen. Imamo lica. Sakri vam ovoj disappearing ink. Sakrite disappearing ink, ljudi. Ti si pijama loša. Ajde. Evo na, sakrili smo sve. Lada bić. Ljudi, pomozite mi. Tako, dođi kod mene. Da te ja. Uspavam kao se, spavam se. Ti misliš da će to mene stvarno ubit? Ne možete nas. Ljudi, onda sam se ja samo šalio. Ovo je samo prank. To hoće da vas ja zagrlim malo. Nije, nije. Ma prank je. Samo je prank. Malena, malena šala. Ne možete mene. Ljudi, nemojte me ubiti. Ja sam samo... Menajen. Ubio ste mi jedan kristal, ali ja imam ovo. Hvala vam što ste mi pomogli. Ali rešite mi za mene. Ajmo da ga mi malo ispeglamo. Ljudi, možeš... Sad će bit mrtav. Neće. Eto ga, mrtvo. Ljudi, morate nam pomoć. Mrtvo je? Morate nam pomoć. Ne znamo šta će se desiti reći. Gdje je babulja? Moramo znaći šta je Freddy radi. Sljedeća epizoda. I, okej, ljudi, to je to. Ovdje like. Mislim, ne bude like, ajte dole dugmice. E, pritisnite ono subscribe button, možda ima tu, i ako ono zvonce bijelo, napravite da je sivo, to će vam dati... E, malavce, šta će nam dati ako bude zvonce sivo? Da, kad uvijek stavimo novi video, odmah će vam se pojaviti. I dobijete V-Bucks-e, to je to video. Da. V-Bucks-e. Ljudi, je li da vam je super ono, kada Marvel imaju one dijelove na kraj filmov? Je li to super? Mislim, da. Kažem, sad će biti sljedeći film, to men jako cool, je li da? Ljudi, djeba, to je glupost jedna. Ovo nije kraj. Ljudi, je li vas češće glava, sam ovo samo ja? Češće imaju glava, imam baš češće.